dat Treff. Dat is en Mehrgenerationenhuus, wo sik also vele verscheden Gruppen drapen doot. Dat sünd also Kinnergoorn, Jugendgrupp oder even ok to'n Plattsnacken. Ik heet Christel Twenhöfel, bün hier in Geesthacht de Plattdüütsch-Beopdragte un maak hier in den Oberstadttreff denn de Plattdüütschrunn. Dor draapt sik en Reeg Lüüd to'n Plattsnacken. Also wi singt tosamen, wi leest tosamen, wi hebbt en Leesbook, wo wi denn de Reeg na ut vörlesen doot, dormit ok elk eenmal to'n Snacken kummt un villicht ok ne'e Wöör denn hett. Un dat Haupt is even mitenanner snacken, wiel de meisten Lüüd hebbt ja nüms, mit den se dat in'n Alldag doon köönt. Elkeen kann kamen, de Lust an de plattdüütsche Spraak hett.